Хъыгагӕн, не хсӕн ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц нӕ алфӕмблай территорийы сыгъдӕгдзинадмӕ ӕмӕ уыдон цӕудзысты иваргонд. Цхинвалы горӕты администрацийы нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ уынгты брон чи акала, уыдон хӕсдзысты бӕрндзинад сӕ архайдтыты тыххӕй. Хотелось бы отметить, что существует закон Республики Южная Осетия об административных правонарушениях. По этому закону налагаются штраф на тех людей, которые незаконно организовывают стихийные свалки. Этим занимаются как администрация города Цхинвал, так и Государственное управление внутренних дел. Куыд уынӕм, афтӕмӕй азӕй-азмӕ нӕ горӕт кӕны рӕсугъддӕр. Фӕзынд нӕм ног улӕфӕн бынӕттӕ, сквертӕ, парчытӕ, сагъд цӕуынц дидинджытӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ. Уыимӕ иумӕ ма горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ ӕрвылбон дӕр кӕнынц стыр куыст, цӕмӕй Цхинвалы уынгтӕ уой сыгъдӕг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Фӕлӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй ацы хъуыддагыл бирӕ ӕмбӕстӕгтӕ нӕ аудынц, куыд сӕ фӕнды, афтӕ ӕмӕ сӕ кӕм фӕнды, уым калынц сӕ бырӕттӕ ӕмӕ халынц санитарон нормӕтӕ. Горӕты администрацийы кусджытӕ хатынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕ уагахаст фӕивой ӕмӕ аргъ кӕной уынгтӕ чи фснайы, уыцы адӕмы куыстӕн. В системе организации благоустройства города Цхинвал имеют место случаи, когда твердый коммунальный отход, ну, то есть бытовой мусор, складируют не в мусорных контейнерах или баках, а непосредственно выкидывают либо возле мусорных урн, либо в тех местах, которые не предназначены для таких целей. Этим самым создается антисанитарная обстановка. Бездомные животные разбрасывают такой мусор по всем улицам города. В этой связи хотелось бы обратиться к жителям города, более подходить более аккуратно к чистоте, к санитарной обстановке города, выкидывать мусор строго в мусорные баки и урны, благо они есть уже по городу практически на всех улицах города Цхинвал. Алчидӕр хъуамӕ йӕ зӕрдыл дара, нӕ царды уаг нӕхиуыл кӕй ӕндавы, нӕхӕдӕг цы цӕстӕй кӕсӕм нӕ уарзон горӕтмӕ ӕмӕ йӕм цы ахаст дарӕм, ахӕм уыдзӕн нӕ царды уаг дӕр. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон.